72 jewe naraje, nkaba je nari umubaji, hama nja kubaza ahantu hejuru, ahantu ku mujejuru. Hano hari ku munsi wa kane. Hanyuma ngeze kuza nsanga abantu ahantu kwa Kaguzenge mu masanganzira yo ku bitaro, abantu bashika batandatu bariko baricwa. Ngeze ngaha Ariko bicirwa hehe? Bicirwa hamwe mw'ibarabara ku kiraro uraba ku bitaro, muga hamwe mu masangano y'izino rija ku bitaro. Hanyuma rero ndaza nshikaje nari ndoye muhira, mbona nari mvuye, nsanga abantu bafatiwe hajya igitwe hejuru, hajya haraba ku mashuri. Amashuri ntiyari bwabeho, haragaragara. Nsanga abantu bavuga ngo bari abanyeshuri, ngo bavuye ngo i Bujumbura, baca barabakubita, n'umwe mbere baramucumise n'imbugita. Hama ngo ndenze nshitse hamwe hahora ikomine, nsanga imirambikango y'abantu iri kubitwa Hajya hanze. Yego, izijya zo zindi ntizari bwahari komine gusa. Nsanga babajyamitse, nkeka bashika nkeka 100. Nyamupolisi yabakubita akavunaka, urakabona barambike Akona gato. Akana n'igufa ry'ikirenge no ngaha anye no ngaha nyine gutya uca ubyumva, bagaca bakubita no ngaha. Hehe? Eh? Hehe? Aha mu kiyunguyungu, aha kwigufa hafatanije n'inyo. Hanyuma rero baraguma ngaho barakubita, kuko maze kumenagurwa ahantu kwifataniza ry'ikirenge ntashobora kuva hasi, barakubita ngo bahengere. Ni bande babakubita? Abapolisi? Abapolisi hatwara Bukware, burugumese Bukware. Hanyuma rero bahinga ku mugoroba, hajya saa 11, baca bakubita mu mutwe, bakubita mu mutwe, bakubita mu Bakubita. Bakubitwa wagiye, kuko nari hafi no kuza kubata, naraje gukwega n'isuka, naho nyine urumva kari agahato, sinari kujamo kuko bene wacu bari bapfuye ari batanu, kandi nabo nari kuko naje mbangamiwe. Hanyuma rero nca baraduhamagara mu mutwenzi. Inde bahamagara? Abapolisi. Nca turagenda turakwega, tubanza kwimba harya, nca dukwegesha isuka kuko mw'ibarabara Kwega iki? Ibiziga by'abantu bishwe. Turakwega, twimbye ikinogo, ni ibinogo mbere bibi bigenda gutya, ikindi kikagenda gutya. Hama tubashirayo. Bukeye kuno nyene tugenda, bukeye tugenda, umunsi ugira kane, sinzi umugabo yaje ampenurirayo turiko turakwega. Hajya bankona ibintu by'amoko, niko nta kundi mugabo babigize ni n'abategetsi abo nabo, ibitungu byahuye kwahura ngo bijyane biraryana. Hanyuma rero nyamuntu nkuye araza ati ntibishoboka. Mu kinogo? Yego. Hari hameze gute mu kinogo? We ahantu bagerekeranya ubwenge buca buhita. Hanyuma rero Aha yambwira ingene byari, ibiziga byari bimeze gute? Urabona gukwegesha isuka, icyajya gutya bashyirabisha gutya, icyaza gutya barabisha gutya, bakagerekeranya. Bari bagerekeranye bari Bagerekeranye ku murongo, muga twaje turajyana ku murongo. Hanyuma nyamuntu yambariye ati ni vayo ugende, caragenda ngiye. Inde? Nyamugabo yitwa Zirazana, sinomuvuga nuko yapfuye. Acaragenda ahantu kwa Kiyuku, arababaza ati none aba bantu ko barababanyi bameze neza, none ndabigenze? Aca agenda umutwenzi, ariruka saa sita yaramaze gushika muhira, ati nimuguma aho, ati barambaye ikete, ati yuko uko uyu muhungu adashobora guhwera. Nuko uwo munsi ku wa kane rero. Tariki 11 niho bazana ba bene wacu na ba data wacu, baca babashyira mu gasho. Ntibakwiswe ubuhiri, bikishwe n'inkoho, ariko bavuze ko ari umukomiseri ngo yava mu isare, baca barapfa uwo munsi. Wega uwo munsi nta kundi, turagira turakwe nagira nti si urumva ni mu ibyo by'amoko nyene niko babyita. Mwabakwega bava mu mbakura mu gasho mubamanukana? Hari abo twakura hanze, abo twasohora bari mu komine mu gasho. Hanyuma rero turakwiga turenza kwivu, muga nta n'imetero 2 zariho, ni nk'imetero 1 gusa, kuko urabona twagira isima, hama bagaca bakwega. Nagira nti simvayo. Hanyuma rero hakaba ni ku munsi wa kane abo bakugwanje na bene wacu, hari ku munsi wa kane, umenga itariki 11 kwa gatanu, byongera biba gutyo nyene. Umutima wari wansi wamengo nuzuye amaraso. Wa gatanu sinagenda, ku wa gatatu ngo muze mu nama, byanse bikunze. Inama kibera igwibaga, ibaye igwibaga ngo umuntu azosubira kugira ibintu nk'ibyo ngo azibonere ko murabona ngo ababigize, ngo mubone ngene babiboneye gutyo nyene. Mugabo ico gihe urumva hari ubwoko bw'Abahutu, sinja kubibabesha kandi naje urumva. Hanyuma rero ica biba gutyo, bitangura kuja birahwama buhoro buhoro. Byamaze igihe kingana gute? Byaramaze nk'indwi 2 zikwiye, ari ukwica gusa. Bica abantu bo mu mitumba rero yo ngaha, imitumba iri hafi yo ngaha cyane? Abi mu mitumba yo ngaha barashorerwa, abazananye hariya bahunga n'abanyeshuri n'abandi nyene bazi ikirongo gutyo onye gicaho hepfo no ngaha anye, bagaca bica. Abazana hariya hose baza babatangiye kurumva hari ahantu hakingiye, kubera yuko uko nta muntu yiruka ngo ndoye mu mwonga nirukangira abasige, kuko cyari ikintu umengo ni igisirikare kizungurutse hose, kuko ugize ngo urasimba baca bagutera kandi ugahwera. Bicaye bagutyo rero, ibyo nibyo nzi.